Gofalwyr ifanc, grŵp sydd weithio'n teimlo fel ei bod yn cael ei anghofio, ond sydd â digon o gyfrifoldebau. Dwi'n gofalu am dad fi achos mae'n cael anabledd a y brawd bach fi'n cael heart condition. Mae ddim yn anodd achos fi wedi bod yn neud am hir, ond mae'n anodd i gwybod bod fi ffili wneud lot math i fath o fe. Dwi'n gofalu am mam a dad chwiorydd. Dwi'n gwneud pethau fel coginio, gwneud y dishes. Rai o amser fi'n helpu mam gwneud y dishes a taclus o'r gwmpas y tŷ. A os rai o amser mae hi'n just sownd yn y gwely. 2 blynedd yn ôl, daeth y cardiau arbennig i helpu i adnabod gofalwyr ifanc yn hawdd, a'i galluogi i gasglu moddion i'w teulu o fferyllfeydd, gofyn am help gan hi athrawon, a mewn rai achosion cael buddion a gostyniadau. Dwi wedi defnyddio fe tua un neu 2 waith i mynd i'r chemist a pigo lan prescriptions. Mae'n helpu fi achos fi'n gallu mynd i'r chemist a nhw y prescription mam fi. Weithiau os mae angen, byddwn mynd i pigo lan chwiorydd fi os mae mam yn sownd mewn y gwely. Ac yma, yn Ysgol Cymraeg Ni, bydd yna glod am y gwaith mae'r ysgol yn gwneud i gefnogi ei gofalwyr ifanc. Yr effaith mae'r prosiect wedi cael yw bod ni'n gallu adnabod nhw, ni'n gallu tracio nhw a monitro'u cynnydd ar draws yr ysgol a sicrhau bod nhw'n cael mynediad i'r pethau a'r profiadau cywir. O amser ychwanegol i wneud gwaith cartref i gael seibiant yn yr ystafell lles. Mae'r cardiau felly yn help mawr i nifer.